Saludos familia, hey family, this is your boy, your realtor, the boxer of real estate, and here we at Lake Eola Farmers Market. A continuación tendrán visuales de cómo es un domingo aquí en Lake Eola. Que se lo disfruten. Saludos familia, este es tu amigo Geraldo Román, the boxer of real estate, y hoy estamos desde Lake Eola en el Farmers Market y nos encontramos con Mayra Gutiérrez. Mayra, háblanos acerca de tu negocio aquí en Lake Eola. Y mira, nosotros hacemos joyería hecha a mano con baño de oro de 18 quilates y perla de río. Eso está excelente. Mayra, ¿cómo comenzaste en tu negocio? Bueno, básicamente lo empecé en Nueva York, en un basement, y de ahí fuimos escalando hacia arriba y pues ya ahorita estamos en un estudio aquí en la Florida. Eso está excelente. Háblanos acerca de la calidad de tu producto. Mira, tenemos perla de río, tenemos con baño de oro de 18, o sea, te puedes bañar, no es negro ni nada. Y es muy económico. Mayra, cuéntanos, ¿cómo pueden conseguirte? Sí, mira, mi Instagram es valiente.nyc y ahí está la página web valientenewyork.com. Así que si estaban buscando prendas de calidad, aquí con Mayra es su opción real. Hey, this is Geraldo Roman, the boxer of real estate, and here we at Lake Eola Farmers Market. We're from India Apothecary. Wow, Gabriel, tell me about your business. So everything is all handmade by me here in Orlando. We carry from bath and body care items all the way to artisan handmade soaps. Oye, Gabriel, sé que eres completamente bilingüe. Cuéntame, ¿dónde está localizada tu tienda? La tienda está ubicada en la zona de College Park, en la Edgewater Drive, en el zip code de 32804 en Orlando. Gabriel, tell me about your product. What your product has special that people have to purchase for you this kind of products? So our products are handmade with love, and we take care of each ingredients. They're all like food-free from animals, and we have for all type of skin, sensitive, dry, and they are all vegan as well. Tell me how they could contact you, Gabriel. So you can just go on Instagram at India Apothecary, same on Google, and it will give you all my info for the store address location as well. Familia, como esto tendremos más información, así que esté pendiente porque aquí en Farmers Market hay de todo para ti. Hey family, and we continue here at Lake Eola Farmers Market. And here we are with Daniela. Daniela. Tell me about your business. So our business is Party Animal Bandanas. We do custom pet bandanas. We actually personalize them right here, right now, with your pet's name. So I have 5 different sizes. It all depends on their weight. So they go through their collar, just like this. And the embroidery makes them 100% washable and dryable. We've been doing this for years, and it's such a blessing de estar aquí con ustedes compartiendo en tu canal. Qué bueno, qué bueno. Oye, háblanos acerca de la calidad. Es espectacular, todo es hecho a mano por mi mamá y por mí, so it's a family business. Y de verdad que tenemos clientes viniendo años después con la misma bandana, so nuestra calidad siempre ha sido demasiado buena. Excelente, sé que se hacen al momento, pero por último, where they could find you. So we're here every Sunday, todos los domingos de 10 de la mañana a 3 de la tarde. También estoy en Winter Garden Farmers Market los sábados de 8 de la mañana a 1 de la tarde. Y tenemos un online business, so you can purchase all over the world. It's worldwide shipping. It's called animalbandanas.com. So, yeah. Así que si estabas buscando una bandana para tu perrito, este es el lugar para ti. Y continuamos aquí desde el Farmers Market en Lake Eola y nos encontramos con Coat Potenza. Coat Potenza. Háblanos acerca de tu negocio. Hola, mi negocio se llama The Apothecary FL. Somos una empresa familiar. Toda nuestra ropa es un concepto bohemio, hippie lifestyle, todo traído de la India, Tailandia y Nepal. Especialmente para estas personas que usan su ropa para meditation, yoga, sentirse bien, son ropas súper cómodas. Y bueno, estamos aquí a la orden en Farmer Market, en Lake Eola, todos los domingos. Eso está excelente. Oye, háblanos acerca de la calidad de tu producto. Ok, nuestra ropa es 100% algodón, trabajamos con muchos materiales orgánicos.
Son súper cómodos, súper duraderos, súper confiables y bueno, los invito para que puedan venir y comprobar por ustedes mismos cuando lo vean. How they could contact you. My phone number is 407-624-9893 or my Instagram is The Apothecary FL. Y seguimos desde Lake Eola, así que no te lo pierdas. Ropa de calidad para ti, familia. And here we continue at Lake Eola Farmers Market. And here we are with Dandy's Candies. Dandy's Candies. Tell me about your business. Well, we make hard candy lollipops that are made with clear toy candy, all 3D shapes, with molds that they made from the 1880s to 1940s. Excellent. How they could contact you? They can contact us at dandyscandiesfl.com. Super nice. If you're looking for candies, come here, Farmers Market. Y seguimos aquí desde Lake Eola Farmers Market y nos encontramos con ¿quién? Hola, ¿cómo están? Nosotros somos la Combi Empanadas y Bistro. Vendemos aquí solo empanadas. Eso está excelente. Oye, háblanos acerca de tu producto. ¿Qué tiene de diferente que los hace especial? Bueno, mira, nosotros nos dimos cuenta, mi esposa y mi cuñado son chefs de Argentina. Nosotros hacemos comida argentina. Las empanadas de nosotros son horneadas, a diferencia de las que encuentras en el mercado, que son la mayoría fritas. Y tenemos 8 diferentes sabores que todas las hacemos a mano. Todos los hacemos a mano. Eso es todo a mano. Oye, ¿cómo podrían conseguirte? Bueno, nos encuentras en el Instagram como la Combi Bistro. También tenemos nuestro restaurante en Oviedo Mall, en el Food Court de Oviedo Mall. Ahí nos pueden encontrar. Eso está excelente. Así que si buscabas empanadas aquí en lo que es Lake Eola, en Farmers Market, esta es la opción para ti. Saludos familia y continuamos aquí en el Farmers Market de Lake Eola y nos encontramos con Litni Varela. Litni Varela. Hey Litni, tell me about your business. Well, here in the farmers market of Lake Eola, we sell a traditional dish from Spain, which is the paella. Our business name is called Paellas Madrileñas. That's the birthplace of my husband's father, which is from Madrid. And how long are you with the business? Open here probably around 2 years. Full business around 3 or 4 years now. Tell me about your quality and what kind of paella you make. Bueno, the best paella in town. That's what they say. So we make a seafood paella. We have a meat paella, and we also have a vegetarian option for those of you that are vegetarian. Where they could find you? So you can find us every Saturday in the Winter Garden Farmers Market. That one runs from 9 a.m. to 1 p.m. And then every Sunday here in Lake Eola from 10 a.m. to 3 p.m. And besides that, we offer a catering service. So any activity you have, we can cook the paella live at your event. Last thing, Instagram and all social media that people can find yourself for getting that amazing paella. Claro que sí. That would be Paellas Madrilenas without the ñ. So Paellas Madrilenas. Show me that paella. Yes, of course. So this would be our meat paella. This one has chicken, steak, pork, Spanish chorizo, and chorizo parrillero. Para las mejores paellas, ya saben, aquí en el Farmers Market lo tenemos para ti. And we continue here from Lake Eola Farmers Market with Candice, the honey lady. Candice, the honey lady. Tell me about your business. All right. Well, here at Chef Robbie, we source from local apiaries, and we bring their honey to the market, so you get a taste of Central Florida. It's amazing. Where they could find you, contact you. All right. Well, we're based here in Orlando. We're on Instagram at chefrobbiehoney.com, and also our email address
LBG apiaries at chefhoneyrobbie.com. That's amazing. If you're looking for honey, this is the place for you. And this was the Boxer of Real Estate here from Lake Eola, Farmers Market, and everything here in this beautiful place. God bless you. Bang! The Boxer of Real Estate.